Helo blwyddyn 5, gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn cadw'n saff. Wel, am yr wythnos gyntaf, diolch yn fawr iawn i chi gyd nath greu map meddwl ar y microorganisms. Ro'n nhw'n wych, yn lliwgar ac yn llawn gwybodaeth. Fab. Ymlaen i'r ail wythnos, ni'n mynd i cynllunio arbrawf. Felly, i gynnal arbrawf, mae'n rhaid ni gweld pob tro cynllunio, a cwestiwn yr arbrawf tro yma yw, oes sgermau ar ein dwylo? Felly mae hyn yn cysylltu gyda y gwaith y microorganisms. Felly, i gynnal arbrawf, mae angen offer penodol. Felly, yr tro yma, bydd angen 4 tafell o fara arnoch chi, 1 maneg plastig, sebon i olchi eich dwylo, 4 bag plastig clir, eich dwylo chi, ac iPad, neu unrhyw beth sydd â chi dynnu llun i ddangos bod chi wedi cynnal yr arbrawf, a hefyd llwch chi dynnu lluniau yn ystod y diwrnodau'r arbrawf, iawn? Felly, wythnos nesaf byddwn ni'n cynnal yr arbrawf, ond yn fras fi'n ni esbonio chi beth bydd rhaid i chi wneud. Gyda'r 4 tafell o fara, byddwch chi'n cyffwrdd y tafell fara cyntaf gyda dwylo brwnt, iawn? Heb i golchi'ch dwylo chi. Jyst llaw brwnt lawr ar ben y tafell y fara, a wedyn byddwch chi'n rhoi y tafell y fara yna mewn bag plastig. Wedyn, byddwch chi'n mynd i golchi'ch dwylo chi gyda dim ond dŵr, iawn? A wedyn eto rhaid y llaw ar y tafell y fara a mewn i bag plastig. Trydydd tro byddwch chi'n golchi'ch dwylo gyda dŵr a sebon. Dod nôl, rhaid eich llaw ar y bara, rhaid y bara ar y bag plastig. Gyda'r un ola, byddwch chi'n gwisgo maneg, a byddwch chi ddim yn cyffwrdd ar tafell y fara gyda'ch dwylo chi. Byddwch chi'n rhoi y tafell y fara yn y bag a'i gau gyda'r maneg arno eich llaw chi. Felly, eich tasg chi am yr wythnos hon, sut ydyn ni'n sicrhau bod ni'n cynnal arbrawf teg? Iawn, chi'n gwybod amser ni'n gwneud arbrawf mae'r rhaid i bethau fod yn deg. Os chi'n cofio nôl i pryd wnaethon ni plannu cres, i dyfu cres, o'r rhaid ni sicrhau bod yr planhigion yn cael yr un faint o ddŵr, bod yr un faint o hadau ac ati, a bod ni'n mesur yr un faint o'r amser y dydd ac ati. Felly, siwt i chi'n sicrhau bod hwn yn mynd i fod yn arbrawf deg? Be mae'r rhaid chi sicrhau bod chi'n gwneud bob tro, iawn? Yr ail dasg yw y newidynau. Beth fyddwch chi'n ei wneud a beth fyddwch chi'n ei newid, a beth fyddwch chi'n ei gadw yr un peth. Felly, tabl fach, y pethau byddaf yn newid, y pethau byddaf yn cadw yr un peth. Felly, meddylwch chi beth bydd angen chi'n newid. Beth bydd angen chi cadw yr un peth. Ac yn ola, mae angen i chi rhagfynegu. Bob tro pan ni'n gwneud arbrawf, mae rhaid i rhagfynegu'r canlyniad, iawn? Beth bydd y canlyniad? Beth ych chi'n credu, oce? Sim ots bod rhagfynegiad chi'n anghywir. Chi'n cofio fi'n gweud, mae rhagfynegiad beth ych chi'n credu, iawn? Predict yw e. Felly beth sy'n ei ddigwydd gyda dwylo bront, dwylo golchi gyda dim ond dŵr, golchi gyda dŵr a sebon a dim cyffwrdd. Felly fi'n disgwyl 4 paragraff, iawn? A allwch chi defnyddio geirfa yn fy marn i rwy'n rhagfynegu, credaf, heb os nac oni bai. Felly, 2 tasg fach fan yna i gynnal yr arbrawf. A wedyn, wythnos nesaf, byddwn ni'n cynnal yr arbrawf. Bydda i'n neud y gyda chi, oce? Bydda wedi paratoi clip fideo, cam wrth gam iddwch chi, o sut bydda i'n neud a allwch chi neud y gyda fi, oce? Fel bod ni'n mynd gyda'n gilydd a bod yn sicrhau bod arbrawf teg a llwyddiannus. Felly, blwyddyn 5, gofalwch ar ôl eich hunan, aroswch yn saff, aroswch adref, ac fi'n edrych mlaen i weld y gwaith sydd gyda chi'r wythnos yma.